Apa hukumnya suami yang melepaskan urusan nafkah keluarga? Asalnya ingin membantu suami, akhirnya menanggung beban nafkah keluarga dan anak-anak. Suami tak membagi nafkah. Kewajiban lelaki 5. Pertama, bagi makan. Kedua, bagi pakaian. Ketiga, bagi tempat tinggal, rumah. Yang kelima, bagi pendidikan. Yang keenam, bagi perhatian. Makan, sudah. Pakaian, sudah. Tempat tinggal, sudah. Pendidikan, sudah. Perhatian, sudah. Full, komplit. Bila tidak dibagi, perempuan-perempuan yang tidak dibagi 5 ini, atau salah satu atau 2, maka dia report, lapor kepada wali. Perempuan walinya 6. Ayah, datuk, abang, adik lelaki. Abang ayah, adik ayah lelaki. Lapor pada dia. Abang, adik, ayah, datuk, suami saya tak bagi kewajiban yang 5. Maka 6 wali tadi memanggil. Apalagi kalau dari antara wali itu ada yang polis. Nah, ambil pistol. Suami, sini. Tunjukkan. Bila tidak juga, maka dia lapor kepada mahkamah syariah. Lelaki mesti dia faham 5 ini. Kalau tidak faham dia perkara ini, maka perempuan akan teraniaya, terzalimi. Makanya perempuan-perempuan cari lelaki yang faham 5. Idza ja'akum man tardawna dinahu. Wahai para ayah, datang kepada kamu pemuda yang baik agamanya, wa khuluquhu, baik akhlaknya. Fazawijuhu, nikahkan dia dengan anakmu. Illam taf'alu, kalau kamu tak lakukan, takun fitnatun fil ardi wa fasadun arid, akan terjadi kerosakan yang amat sangat besar. Adakah sah menjadi wali bagi orang yang merokok? Mufti Mesir, namanya Syekh Ali Jum'ah, mengatakan rokok itu haram. Mufti Mesir, namanya Syekh Nasr Farid Wasil, mengatakan rokok itu haram. Muhammadiyah, ada satu community namanya di Indonesia, Muhammadiyah, mengatakan rokok itu juga haram, majelis tarjih. Saya tak tahu fatwa di Melaka rokok haram. Fatwa rokok di Melaka haram. Jadi kalau ada seorang lelaki merokok, mananya haram. Orang yang melakukan perbuatan haram berarti dia fasik. Orang yang fasik berarti tidak adil. Orang yang tidak adil bolehkah dia jadi wali? La nikaha illa biwaliyin wa syahidai adlin. Tidak sah nikah kecuali dengan wali dan 2 saksi yang adil. Orang yang merokok tak adil. Boleh faham? As-sukutu alamatur ridha, diam tanda bersetuju. La nikaha, tidak sah nikah illa biwaliyin, kecuali dengan wali, wa syahidai adlin. Jadi Ustadz, kemarin pernikahan kami tak sah lah. Bapak perempuan itu merokok. Itu makanya sebelum akad nikah itu kan dia diajak istighfar. Astaghfirullahaladzim. Pakcik, istighfar pakcik. Dah 3 batang tadi kan? Astaghfirullahaladzim. Nah, coba. Aku nikahkan engkau dengan anakku dengan mahar sebentuk cincin emas tunai. Mana tuh? Sah? Sah katanya. Sah. Lepas nikah tuh, aja rokok balik. Antara akad dengan akad itu dia dah bersih dah. Kalau ada setengah yang mengatakan makruh, sebab kata dia mudaratnya tak terlampau tinggi. Tapi dari fatwa-fatwa tadi, mayoritinya mengatakan haram. Ustaz Abdul Somad merokok? Saya tak mau. Apa hukum solat sunat ketika waktu bekerja? Seperti duha. Bekerja sebagai kaki tangan kerajaan atau perusahaan. Dari mulai pukul 8 pagi hingga pukul 4 petang, dia digaji. Gajinya setiap detik itu ada gaji. RM1, RM2, RM3, RM4, RM5, RM6, RM7.
Datanglah orang beramai-ramai beratur. Ramai orang beratur. Sampai 20-30 orang beratur tegak. Manakala kita tanya, mana kaki tangan yang mestinya duduk di sini? Dia di surau sholat duha. Bekerja mengambil uang kerajaan untuk melayani masyarakat. Maka bekerja itu hukumnya wajib. Sedangkan sholat duha itu hukumnya sunat. Meninggalkan yang wajib dengan demi yang sunat, dia jahil. Dia baik tapi jahil. Oleh sebab itu bila dia sholat duha sebelum pergi bekerja. Masuk pukul 8. Masuk office pukul 8 kerja. Pukul 7 dia sholat duha. Usolli sunnatat duha rak'ataini lillahi ta'ala Allah. Tapi katanya sholat duha itu pukul 9, pukul 10. Afdal. Jangan sebab mencari yang afdal, mafdul ditinggalkan. Pukul 7 sudah terbit matahari, lalu 15 menit terbit matahari, maka dia sudah boleh solat doa. Solat doa di rumah. Selepas itu berzikir juga, berzikir sunat. Berzikir sunat. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Datang orang beratur bertanya, Tuan, macam mana urusan surat tanah saya? Subhanallah, subhanallah. Kau dibagi gaji oleh kerajaan, oleh perusahaan, oleh korporat untuk bekerja, maka wajib hukum. Nah, yang sunat-sunat ini tetap kita buat. Bukan saya katakan jangan salat doa, tetap salat doa. Waktu kosong, waktu luang, salat doa. Sebagai peniaga mungkin pernah mengurangkan timbangan atau tak jujur dalam perniagaan. Bagaimana cara untuk bertaubat? Sedangkan begitu ramai pelanggan. Mustahil untuk tahu pada siapa telah kita buat salah. Bagaimana nak hapuskan dosa ni Pak Ustaz? Dia berdagang beras. Satu hari dia kurangkan 1 on. 1 bulan 3 kilo. 1 tahun 36 kilo. Dah berniaga beras berapa lama? 10 tahun. 360 kilo. Macam mana dia membayarnya? Maka keluarkanlah 360 kilo. Hitung kira bila start berniaga ni, start ni bila? Tahun 2010. Sekarang 2020. 360 kilo, maka bagikan kepada masalih ammah. Kepentingan orang banyak. Selepas itu baru solat sunat taubat. Bukan solat sunat taubat saja. Ini banyak orang sekarang nak taubat. Usolli sunat taubat. Raka'ataini lillahi ta'ala. Selepas itu menangis. Ya Allah. Beras tak keluar. Mana boleh? Hutang bayar. Ada seorang bertanya kepada ulama di Saudi Arabia. Dulu saya bekerja di suatu kampung. Manakala dulu saya bekerja di suatu kampung, saya selalu kutip ambil duit mereka. Ada orang nak urusan, saya ambil duit. Ada orang ada urusan, saya ambil duit. Sekarang saya nak tobat. Syekh, bagaimana cara saya tobat? Engkau hitung kira agak-agak. Cuba agak-agak dulu berapa ambil. Kan boleh dia agak-agak. Agak hitung predik paling tinggi berapa. Lepas itu engkau kira menurut harga emas sekarang. Harga emas. Kalau beras, hitung beras. Kalau duit, harga emas. Sebab dolar dulu, ringgit dulu dengan sekarang tak sama. Maka engkau hitung emas yang paling stabil. Maka engkau hitung, engkau kira, lepas itu kau berikan kepada masalih ammah. Kepentingan orang banyak. Masjid, yatim, miskin, sekolah agama, bagikan. Itu sajalah cara. Selepas itu barulah bertaubat. Bukan taubat tanpa mengembalikan. Banyak orang sekarang taubat tapi tak balikkan. Tak diterima Allah Subhanahu wa taala. Baby atau anak kecil yang meninggal dikatakan terus masuk surga. Akan beri syafaat pada ibu bapanya. Jika baby atau kanak-kanak itu bukan Islam, bagaimana? Wildanum mukhalladun. Wildan, budak kecil. Mukhalladun, yang diberikan kekekalan. Budak kecil yang akan membawa tempat air minum di surga. Memberikan air minum kepada penghuni surga. Budak kecil yang lahir walaupun dari orang tua ibu bapa tak Islam. Karena mereka sebenarnya lahir dalam keadaan Islam. Mana dalilnya mereka ini Islam? Ma min mauludin illa yuladu alal fitrah. Semua budak yang lahir di dunia ini lahir dalam keadaan fitrah. Fa'abawahu, kedua ibu bapanya, yuhawidanihi, membuat dia jadi Yahudi.
au yunassiranihi, membuat dia jadi Nasrani, au yumajjisanihi, membuat dia jadi Majusi. Apa makna fitrah? Fitrah bukan tisu yang putih. Fitrah bukan dinding yang putih. Apa makna fitrah? Kata Abu Hurairah, mana fitrah? Fitratul Islam. Itu dalilnya. Bahwa budak-budak itu tetap masuk ke dalam surga. Apa hukum suami ayah biarkan keluarga wanita ke game yang bercampur, poco-poco? Ada pula penganjuran daripada orang Islam program ini di tempat terbuka dan lelaki dia punya perempuan mahram yang mesti dia jaga. Istrinya, anak perempuannya, adik perempuannya, kakak dia, orang yang dia walikan, anak saudara dia. Maka kalau tiada rasa cemburu dalam dirinya, maka dia termasuk penghuni neraka jahanam. Tak ada cemburu dia. Assalamualaikum Tuan Haji. Ya, anak gadis Tuan Haji tadi dibawa orang. Biarlah, tak apa. Tak ada rasa cemburu dalam hatinya. Maka siapa yang tak ada cemburu dalam hatinya, sedangkan ayam jantan sampai mati meneteskan darah untuk memperebutkan ayam betina. Kenapa manusia tak ada rasa cemburu sedikit pun? Oleh sebab itu maka lelaki wali kalau tak ada rasa cemburu, maka dia termasuk dalam penghuni neraka jahanam. Mudah-mudahan kita tetap jaga anak, adik, perempuan dan orang-orang yang kita walikan ini. Wali bukan cuma setakat wali nikah saja. Banyak sekarang lelaki, asal sudah dia walikan, lepas nikah selesai. Tidak. Pakaiannya, bagaimana hijabnya, bagaimana auratnya, dengan siapa dia berjalan, berbonceng berjalan dengan lelaki yang tak mahram, mesti ada tegah, mesti ada larang. La ta'murun nabil ma'ruf, ajak mereka buat baik. Wala tanhauna 'anil munkar, larang mereka daripada perbuatan mungkar. Kalau kamu tak larang mereka, la yushikanna ayyab'afallahu 'alaikum iqawan. Aku khawatirkan nanti akan diturunkan Allah hukuman. Fala yustajabu lakum. Hukuman datang, doa kamu tak dikabulkan. Sebab tidak melakukan amar ma'ruf nahi munkar. Mohon doa Ustaz Somad, turunkan hujan di bumi Melaka. Nanti lepas tazkirah kita baca doa beramai-ramai. Saya tak nak doa sendiri. Bila saya doa sendiri, hujan tak turun, orang salahkan saya. Tapi bila kita berdoa beramai-ramai, kalau hujan tak turun, salah kita bersama. Kalau hujan turun pun, saya tak kata, hujan turun kena aku kan? Tak. Itulah mengapa solat istisqa itu beramai-ramai. Kenapa solat istisqa beramai-ramai? Kalau hujan turun, imam tidak takbur. Dia tak kata, sebab aku tu. Bila tak turun pun, kita tak salahkan dia. Nanti kita doa sama-sama.